Wadidaw, lihat kawan. Wow, tumpukan mainan berwarna hijau kawan. Wow, keren-keren sekali. Sepertinya mainan berlumpur kawan. Kita lihat dulu. Wah, ternyata benar, mainan berlumpur. Wih, keren-keren sekali. Wah, lihat kawan, ada mainan tembak-tembakan. Wah, sangat berlumpur. Ayo kita kumpulkan ke dalam keranjang. Wow, sepertinya pesawat terbang. Mantap. Wih, berlumpur sekali. Wow, mainan hewan. Nice. Ayo kawan, kita kumpulkan semua. Setelah ini kita bersihkan. Wow, berwarna hijau. Wih, berlumpur sekali kawan. Mantap. Wah, yang ini besar sekali. Keren kawan. Wow. Wih. Nah, yang terakhir. Oke kawan, semua mainannya sudah terkumpul. Ayo kita bersihkan. Let's go. Wih, sudah ada air bersih di sini kawan. Wow, mainan berlumpur warna hijau. Ayo kawan, kita bersihkan. Wow, sudah bersih kawan. Ada kereta api. Wow, kereta api Thomas warna biru. Mantul. Wih, yang ini besar sekali kawan. Wah, kita bersihkan. Wow, lihat kawan. Wih, besar sekali. Ada motor balap. Wadidaw, mantap, mantap. Lanjut kawan, kita bersihkan lagi. Wih, warna kuning. Ada ekskavator beko. Keren sekali kawan. Lanjut lagi. Wadidaw, warna merah. Bus telolet. Mantap, mantap. Wow. Wih, warna kuning. Yang ini truk tangki. Mantap. Lanjut lagi kawan. Wow. Wih, ada kendaraan militer kawan. Tank baja. Mantul sekali. Wih, ada mainan kawan. Wadidaw, yang ini palutor kawan. Wow, nice. Wih, ada mainan tembak-tembakan juga. Wah, mainan tembak-tembakan MP5. Wah, keren sekali. Wih, yang ini truk monster. Nice. Wah, sepertinya pesawat terbang kawan.
ada pesawat terbang warna merah. Keren sekali kawan. Wow, helikopter kawan. Warna kuning. Keren sekali. Lanjut lagi kawan. Widih, widih, ada traktor bajak sawah. Wadidaw, mantap, mantap. Wih, yang ini mobil Jeep Off-Road. Mantul-mantul. Wih, mainan hewan kawan. Wow, hewan purba Velociraptor. Mantap kawan. Nah, yang terakhir. Wow. Wih, yang ini bunglon. Wow, nice. Wih, lihat kawan, semua mainan berlumpur tadi sudah bersih semua. Keren-keren sekali kan? Oke kawan, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa.